Jouj im jutak aolep. Koṃṃool, koṃṃool, jouj im jijet. Thank you. Please be seated. Koṃṃool, naaj leḷọk ledik in. Ṃoktata jān kwōjkwōj in pād in, ña Jackson Abner, Chairman, im eo karijer, Tony Nelson, im aolepen baaṃle kein amro, koṃro wōj, eo pād in, Ashley Henry, ña ḷeo pād in, Golden James Junior. Etan ṃaḷo kōm ilo kwōjkwōj in pād in an armej ro rej jutak ṃaḷo Mājro ilo taktō ṃaḷo. Jenaaj jino etan 202 1 eoon. 202 1 eoon. Jej kweilọk tok jọteen in bwe jen lale ak kōṃṃan armej rein ruo. Eḷaññe jabdewōt iaami ejeḷā ke ewōr men in bōbrae, en kwaḷọk ṃōk kiiō. Ak en ikōñ kake ñan indeeo. Ilo jinoin, ke ej ṃōj an Anij kōṃanṃan juon eṃṃaan etan Adam, ear ba, ejjab juon men eṃṃan bwe armej eo en make iaan. Inaaj kōṃṃan rejetan. Innām Anij ear kōṃanṃan kōrā im āñintoke ñan ippān Adam im ba, kōn men in ḷeo enaaj likūt jemān im jinen, im enaaj eddek ñan ippān lio pāleen, im erro renaaj juon wōt kanniōk. Ilo aolepen Baibōḷ, Anij ej kautiej pālele. Ak ej illu ippān ro rej joḷọk e, im ej kōjeraaṃṃan ro rej tiljek kake. Koṃ ro jera, jej kweilọktok ijin iṃaan mejān Anij kōn ṃaan in im kōn kōrā in, ro rej kwaḷọk aerro iọkwe doon im kiiō kwaḷọk aer naaj bōk eddo ko otemjej an doon ilo men otemjej, ak barāinwōt ilo pāllel in aerro. Eṃōj aerro kāālōt juon iaḷ in mour eo Anij ear kwaḷọk kōn ad Irooj Jisōs Kraist ke ear barāinwōt kōṃṃane im kōjeraaṃṃane kwōjkwōj in pāllel eo ilo Kena ilo Galili. Naan ko ilo Baibōḷ rej kwaḷọk bwe armej ren pād ippān doon im yokwe doon im kautiej doon im ren ṃool ñan doon ilo men otemjej. Pālele ej meḷeḷein tiljek ñan doon kab ewōr maroñ. Ej ñan anemkwōj, ñan roñjake doon, kōnono ṃool ñan doon, kab jeḷā kuṇaan. Ilo pālele ewōr jet wūn ko ñan ro rej pālele bwe ren ḷōmṇak kaki kab ren bōki ña ippāer. Pālele ej meḷeḷein bwe ḷeo im lio ren yokwe doon ñan jeṃḷọkin. Im ilo aerro pād ippān doon, erro en kaurek doon, lōke doon, kautiej doon, jipañ doon, kaenōṃṃan doon. Im men kein erro en jab kōṃṃani ñan doon ilo iien jeraaṃṃan wōt, ak ilo iien jerata im jeraṃōl barāinwōt. Pālele ej barāinwōt bwe ḷeo im lio ren jab jejeik doon, ak ren ḷōmṇak kake doon āinwōt juon men in aorōk. Im ilo men otemjej, erro en kwaḷọk aerro yokwe doon. Ekwe armej rein raar itok ijin kōn yokwe im kōn jeḷā ankilaan doon im ñan erom juon wōt ilo kwōjarjar eo an pālele. Yokwe im tiljek wōt rej foundation in ṃōṇōṇō ñan juon baaṃle. Yokwe im tiljek rej aikuj pād ippān doon. Im ejjeḷọk bar kalliṃur eṇ eaorōkḷọk bwe aolepeer realikkar ilo iien in. Jouj jar, let us pray. Kaṃṃoolol eok kōn jota in. Juon jota ṇe eḷap an eṃṃan kab eḷap an aiboojoj. Juon tōre eo kwaar karōke bwe en āinwōt in kiiō. Im ejjab dik iien in. Meñe ṃōttan iien ko raorōk ñan ro armej āinwōt ilo kōṇaan eo aṃ bwe ren erom juon wōt. Ak ilo aṃ baj kōḷmānḷọkjeṇ kōn ḷadik in kab ledik in ippān. Ej jibwin irooj rein aṃ kab irooj rein jet, barāinwōt ledik in family in an. Kōn men in eḷap aṃ ṃōṇōṇō kōn karōk kein aṃ reṃṃan kwaar leḷọk ibūruerro jiṃor bwe ren jutak ṃaan mejaṃ kiiō ñan aer erom juon wōt ilo kwōjarjar in pālele eo kōn ankilaṃ kab kuṇaan ko aṃ ñan ro armej. Kōṃṃan bwe erro en ṃool ilo yokwe in kwōj leḷọk ñan erro. Tiljek kake. Mour kake. Ṃae iien juon aerro enaaj jako jān mour in ekkar ñan ankilaṃ. Kōjeraaṃṃan iien in aerro. Iien in ke etōr aorōk in kiiō ñan aerro itōn kalliṃur ñan doon, ḷaptata ṃaan mejaṃ kab rein raar kobato iien in. Kaṃṃoolol kōn irooj rein aṃ reḷḷap. Mọjān ko emān an Rālik, aelōñ in, jukjuknpād in. Elōñ iaer rej pād ijin rej represent er. Eḷaptata aṃ kautiej irooj ḷapḷap aṃ ilo jukjuknpād in, ilo aelōñ in Kuwajleen in. Koba irooj ro jet, lerooj, ritōl rein, senators, ministers, kab rein raar tok jān USACA. Tata armej rein wōj, joñan an aorōk im ḷap iien in, ejjab dik ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kaṃṃoolol eok bar juon alen bwe kōmaroñ kobato iien in, kaṃool iien in. Eḷaptata kwōn kōjeraaṃṃane, kab kwōn kōjeraaṃṃan kōm otemjeḷọk raar kobato ñan itōn witness e jutak in an rein rej jutak ṃaan mejaṃ kiiō. Ilo etan Kraist, āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Inaaj kajjitōk bwe ro ren jibwe pein anbwijmaroñ doon, kabjek pein doon. Tōre in ke erro itōn kwaḷọk aerro kalliṃur ñan doon. Inaaj jino ippān Morjan. Āinwōt arro jeḷā kajjien ḷadik, inaaj address e Morjan. Im ej ḷoor eō men ko ña ij ba kiiō. Ña Morjan. Ña Morjan. Jān rainin wōnṃaanḷọk. Jān rainin wōnṃaanḷọk. Ij bōk eok Ashley. Ij bōk eok Ashley. Bwe en pāleō. Bwe en pāleō. Ilo iien eṃṃan ak nana. Ilo iien eṃṃan ak nana. Ilo jeraaṃṃan ak jerata. Ilo iien jeraaṃṃan ak jerata. Ilo iien nañinmej ak ejmour. Ilo iien nañinmej ak ejmour. Inaaj yokwe eok. Inaaj yokwe eok. Ṃae iien juon iarro. Ṃae iien juon iarro. Enaaj jako jān laḷ in. Enaaj jako jān laḷ in. Āindein aō kalliṃur. Āindein aō kalliṃur. Ej jab naan kein wōt Ashley, kwōnaaj bar ḷoori. Wōnṃaanḷọk ie. Ña Ashley. Ña Ashley. Jān rainin wōnṃaanḷọk. Jān rainin wōnṃaanḷọk. Ij bōk eok Morrison Junior. Bōk eok Morrison. Bwe en pāl eō. Bwe en pāl eō. Ilo iien eṃṃan ak nana. Ilo iien eṃṃan ak nana. Ilo jeraaṃṃan ak jerata. Ilo jeraaṃṃan ak jerata. Ilo iien nañinmej ak ājmour. Ilo iien nañinmej ak ājmour. Inaaj yokwe eok. Inaaj yokwe eok. Ṃae juon iarro. Ṃae juon iarro. Enaaj jako jān laḷ in. Enaaj jako jān laḷ in. Āindein aō kalliṃur. Āindein aō kalliṃur. Jouj jar ṃokta. Naaj jar kiiō. O Irooj, kwōn kōjeraaṃṃan ring in bwe ḷeo ej leḷọke im lio ej bōke, aṃ aenōṃṃan en pād ippāerro kab ilo mour ko aerro jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Amen. Naaj kajjitōk bwe juon en kōḷaake ilo arri in kapinpin eṇ. Left hand. Im enaaj kajjitōk bwe en kōḷaake im dāpij eok, im enaaj ba ḷoor eo. Kōn ring in. Kōn ring in. Ij lewōj ña make. Ij lewōj ña make. Bwe en pāl eṃ. Bwe en pāl eṃ. Ilo etan Jemān. Ilo etan Jemān. Nejin. Nejin. Im Jetōb Kwōjarjar. Im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Amen. Jen bar jar. Jouj jar kiiō. O Irooj, kwōn kōjeraaṃṃan ring in bwe lio ej leḷọke im ḷeo ej bōke, aṃ aenōṃṃan en pād ippāerro kab ilo mour ko aerro jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Amen. Kōn ring in, ij lewōj ña make bwe en pāl eṃ ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Naaj kajjitōk bwe ren bar kabjir pein doon āinwōt ṃokta. Right hand, right, like that. Hold tight. Roñjake kiiō, koṃro koṃ ar kobatok iien in. Jabdewōt ro Anij ej kobaik er ippān doon ilo pālele, lale bwe armej en jab kōjepel er jān doon. Ibar āliji. Jabdewōt ro Anij ej kobaik er ippān doon ilo pālele, lale bwe armej en jab kōjepel er jān doon. Kiiō, āinwōt an Morrison Junior im Ashley bōro juon im ḷōmṇak juon ñan pālele in aerro, im kiiō eṃōj an weeppān iṃaan mejān Anij kab iṃaan mejāmi otemjej, im barāinwōt eṃōj aerro kwaḷọk kalliṃur ñan doon, im ilo aerro kabjir pein doon, āindein ij kwaḷọk bwe jān iien in erro ej āinwōt ṃaan eo im kōrā eo pāleen ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Aḷ eo enaaj kiil iien in 204 eoon. Inaaj kajjitōk bwe erro ren jouj im ṃōk bukwelōlō. Tok ñan jar in kōjeraaṃṃan eo im kōjeṃḷọk iien in. Jouj jar kiiō. Bar juon alen kaṃṃoolol eok. Juon jerbal eo etōprak im dedeḷọk ke ej kōṇaan ko aṃ kein Anij ñan ro armej. Kwōj kautiej ro rej kaorōk pālele. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej jab joḷọk pālele ak rej mour kōṇaan kalliṃur ko aer ñan doon. Āinwōt rein rej alikkar kiiō iṃaan mejaṃ. Bar juon alen kaṃṃoolol bwe eṃōj an tōprak im dedeḷọk kōttōpar ko aerro, baaṃle ko aerro jiṃor, nukun kein wōj, kab rein raar kobatok iien in. Kaṃṃoolol eok bar juon alen. Jouj an ad Irooj Jisōs Kraist, im iọkwe an Anij Jemed, kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar ri-kaenōṃṃan, en pād ippāmiro, baaṃle ko amiro, nukun kein jiṃor, irooj im lerooj kab ri tōl rein wōj kab rein raar kobatok iien in ilo iaḷ in. Kōjeraaṃṃan koṃro, kōjeraaṃṃan family ko amiro. Jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Amen. Ekwe ejeṃḷọk. Ṃokta jān ad introduce er, jenaaj letok bwijin bwijin kabbokbok im ḷak ṃōj, inaaj bar letok ñan family. Kūrōk Jain Park. Ikōṇaan congratulate koṃro jiṃor. Im, one question. Where will you be having your honeymoon? Koṃro naaj honeymoon ia? Where? Wōtto. Ekkar an uwaak eo, erro naaj honeymoon Wōtto. Kabbokbok. Kiiō ikōṇaan introduce er ñan koṃ ilo iien in koṃ ar kobatok. Ke jān rainin im wōnṃaanḷọk, ij officially declare ke erro ej āinwōt Mr. and Mrs. Morgan James Jr. Kabbokbok. Ekwe ṃokta jān letok ñan irooj rein ad kab family in. Ekwe juon eo ḷōmṇak, erro ej jiroñtok Koṃōt Telmañ ke rainin erro kōṇaan oktak. Ke eṃōj aerro erom ṃaan im kōrā pāleen, bwe en lukkuun eṃṃan im lukkuun keion koṇ im eṃṃan, kar ñan juon juon kab ledik ippān, erro kōṇaan oktak rainin im bōk Kraist bwe en aerro Irooj im Ri-lọmọọr. Kōn men in jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jidik program. Letok bwijin kabbokbok. Inaaj ṃoktata kōnono jān John 3:16, bwe ekōṇaan Anij iọkwe laḷ, ear letok juon Nejin ear keotak, bwe jabdewōt eo en jab jako, a en mour indeeo. Ejjeḷọk aō pād im bar juon kain meḷeḷe ilo ḷōmṇak ak eñin wōt ke jān kiiō ke erro ej oktak, jet ro rej lōke im tōmak ilo Kraist. Ej an ioon in kōnono kake, naaj jolōte mour indeeo. Im Paul ej bar kōnono kake kōn kōttōpar mejān kajjik eo. Elōñ arro ej kōttōpar ilo mour in. Ak kar ñan Paul, ewōr juon kōttōpar eḷapḷọk an eṃṃan. Jeban lo ilo mour in, ak jenaaj lo ilo mour eo tokālik. Ej kūr an Anij ilo Jisōs Kraist, ej jolōte mour indeeo. Erro kanooj in jeraaṃṃan. Juon kāālōt eḷap an eṃṃan. Juon juon kab Ashley, eḷap aō ṃōṇōṇō. Bwe Anij ear jiljino Kraist bwe en itōn letok kōj armej otemjeḷọk jān kōṃṃane kāālōt ko ad. Anemkwōj in kāālōt. Kāālōt in aerro bwe ren oktak im kakāāl mour aerro jān kar armej eo eṃor ṃokta ñan juon armej eo ekāāl, mour kāāl ilo Kraist Jisōs. Jouj jar kiiō. Ālikin iien in, erro make jān ainikierro jiṃor. Meñe wūnojdikdik, ejjeḷọk juon naan, juon eo kwōnaaj jeban roñḷọk jān kake. Naan aerro jiṃor, erro kōṇaan oktak kiiō im mour kāāl, bōk juon mour eo ekāāl, mour eo ekāāl ilo Jisōs Kraist. Im jabdewōt ej oktak im bōk Kraist bwe en an Irooj im Ri-lọmọọr. Ekwe ekkar ñan ioon eo kōm ar kōnono kake, meḷeḷein ewōr tōmak, ewōr lōke, kakōḷḷe ta, jolōte mour indeeo. Kōttōpar eo Paul ej kōnono kake in mejān kajjik eo, ej ilo Kraist mour indeeo. Kōn men in kaṃṃoolol kōn ḷōmṇak kein aerro jiṃor reṃṃan. Kōjeraaṃṃan erro kiiō, ak erro en jeḷā ke jān kiiō im etal, eṃōj aer utōk armej eo eṃor, juon juon kab Ashley eo eṃor, im kōṇak juon armej eo ekāāl, juon juon eo ekāāl ilo Kraist, Ashley eo ekāāl ilo Kraist. Pād ippāerro bar juon alen, im kōjeraaṃṃan erro, eḷaptata kwōn karōk erro jān aolepen bōd im nana ko aerro, bwe rainin eṃōj aerro oktak ñan jet armej ro rekāāl im mour ilo Kraist Jisōs. Kōjeraaṃṃan erro, kōjeraaṃṃan family ko aerro. Ilo etan Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Jān rainin im etal ilo etan eklejia eo eḷap an aelōñ in, Kwajalein Atoll United Church of Christ, ekwe ña ij officially declare ilo etan executive board ro, irooj ro aṃ kab member in eklejia eo, rainin koṃro ej āinwōt ri eklejia. Ñe ear bar kwōjkwōj ilju, koṃro kwōjkwōj. Ak jān rainin, Ewōr jet ri-eklejia an Kraist ilo eklejia in eḷap ilo aelōñ in Kuwajleen, jej reiṃaanḷọk ñan tikōn, rūkaki, ak jenaaj lale. Bar juon alen, congratulations, Mr. and Mrs. Morrison James Jr. Bar kabbokbok. Ekwe jen ijin kiiō inaaj leḷọk ñan ro rej kōpeḷaak iien in ak ejeṃḷọk jān eklejia eo. Wōnṃaanḷọk wōt, ro rej bōk jān ijin.